Oh, yini mntanam, yo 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 yo, yini. Yes. Mabasibone. Basi. I want uzoba njani xa umuntu esesikolo. Bathi. Kwetini kamkhuluwa. Oh madoda. Yini madoda. Khangela lesihle. Khangela lesihle. Tamncinci. Khangela. Awuyibonanga wena into ebiphaya. Tyhini. Ungemhle umsebenzi. Oh madoda. Uninawo wam. Ewe. Hayi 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 hayi. Ungemhle Mhlomo, umsebenzi. Mhlomo, ndinebhongo ngalo. Oh, oh. Asambe mntana, sambe, sambe. Uhlale ntwana. Asambe. Hayi mntwana, hamba hamba hamba. Hamba. Uyawuba sengxakini. Hayi shema unahamba Ye bethu. Khawujonge umosha lo mntana. Uyambona uzawumosha lo mtshakazi. Uyathanda naye uyamosheka abakamontomazana akho bakabhadlanga. Mfazi. Udamrhuqa umntana abantu umsaphi engenzanga nto. Umona ngowantoni? Makhosi, ndifuna uncede apha ivenkile yam elalini ayisebenzi ngoku. Bonke abantu belali ndifuna basise mali phaa evenkileni yam, Makhosi. Okay, mamela apha ke ndoda. Camaku, Makhosi. Iyeza lam endizokunika lona liyi-2000. Ndiza kunika nje iinto ezimbalwa, ayonto izinto ezincinci ezindixelela zona. Eli yeza uzaliqhumisa ekuseni eli. Kodwa ke before ulithathe ucela ubeke le mali le 2000 ndiyibeka apha ngoku. Oh, Khawulezisa, Makhosi, ayi, iyo lena ngoku. Thatha ke mntana eli yeza. Eli yeza into awuzawuyenza uzawuqhumisa ngalo xa ulala apha eshophu, uqhumise kuse naseseni, uqhumise before bafike abantu. Ungalali nantombazana, ungadli inyama yakho, hamba ke mntanam. Yho, Makhosi wasokolisa ngoku. Ngaphakathi mntanam. Amakuthongo. Makhosi amakhulu. Amakho. Makhosi. Into endibeke apha. Ndive uthethwa kakhulu ngawe Athini nangamandla mntana? onawo. Indumasi yonke igcwele le ndawo. Njengendoda exakekileyo ndaqonda uba mandize kuwe Makhosi. Okay. Makhosi amakhulu. Makho. Ewe Makhosi, apha ndineengxaki zezemali. Ithini le ngxaki? Ndifuna amandla ezemali Makhosi. Okay. So ndize kuwe Makhosi. Ndize Oh. uba ndifuna uncedwa nguwe. Ufuna ndikuncede kanjani ngoba ndisho lo mntu ebexela uyayo uba ndiyathwalisa apha, akho nto nenzayo ndiyathwalisa apha. Ufuna Makhosi. ndikuncede ngantoni? Makhosi amakhulu. Amakho. Ndize kanye kuloo nto Makhosi. Ndifuna amandla emali namandla obutyebi. Makhosi Ndizakukunikeza amakhulu. yonke le nto uyifunayo. Makhosi. Ukuqala apha ke xa kuthiwa ndiyathwalisa ke andithethi ngeemali ezincinci, ndithethe ngeemali ezinkulu. Makhosi. Unayo i-50,000 Imali apha kuwe? ayongxaki Makhosi. Okay. Jonga ke ndoda. Makhosi. Le ntwalo ndiza kuthwalisa yona namhlanje. Makhosi. Iyazikhethela kwaye izawukhetha phaa kulungu lomndeni wakho, losapho lwakho. Makhosi amakhulu. Makhosi. Jonga apha. Hayi, Makhosi. Ngiyangumama nje lona. Hayi Makhosi, Makhosi amakhulu. Phosa ngasemva Makhosi amakhulu, ngunozala lo. Makhosi amakhulu. Hayi, hayi, hayi Makhosi amakhulu. Makhosi amakhulu. Ngeke, ngeke ngonkosikazi wami, yini ingcoya lami elihle. Hayi ngeke, ngeke, ngeke. Makhosi amakhulu, phosa ngasemva. Makhosi amakhulu siyavuma. Nguye lo mkhethayo lo. Makhosi amakhulu. Wow. Hayi. Ah, makaxola umntakwethu. Oh. Makhosi amakhulu. 20 million ezikhona amakhulu. Ezizenza imali. Kaloku khona eyanto kuthiwa ngophondo lukaBhejane. Yeah! Vumani bo! Yebo bomkhulu. Masimnikeni le nto simthwese le nyoka. Hey! Yamkela! Ndingubani mna ke? Ndingubani mna ke? Jonga ke, ufike kwangengeke ngoku. Yho, yho, ngamakho. Mama. Yho, heya ke. Sowubuyile na mntakabawo? Yho, ubuyile mntanam. Hlala phantsi ndoda. Yho, ninjani emva kwemini? Siyaphila, Dlomo, ndibalekile kaloku. Angena ndoda egadini. Wena egadi. Kodwa uthini na, uhambe kakuhle? Hambe kakuhle mama, nezo sivi benzenzile ziphelele endaweni ndifaka. Oh, yini uThixo makasebenze mntanam. Oh, makasebenze. Ekhaya. Makasebenze, yho. Yho, ndafika naye ixesha elimandi. Ewe. Sekuphungwa. Ufike kamandi wena Dlomo. Njani? Philile, akho nto njani? Siyaphila noko. Yho. Uhambe njani edolophini? Ndihambe kakuhle kakhulu. Hey, hayi. Zonke nesivi zam ziphelile. Sizawuba negqwetha. Azawundazi kule lali. Uzibaxa izinto. UThixo lo phezulu. Uzayibona imoto. Izongena seyishitshiliza. Ndandikhona egilethi ndiligqi. izinto. Andibaxi into mna. Thixo basezawundibona kule lali. Bona le lali? Ah, isezawundazi mntanam. Andixoki tu. Yintoni na ngumntanam? Injani iti? Hayi, Mandla. Kwenzeka ntoni? Yima, yima, yima kahle. Mandla. Mandla, he bethuna, mmelwane. Anihluleni yintoni nomntanam? Woma wathi nto. He bethuna, thatha thatha nosive. He he, he Mandla, mmelwane. Bapha abantwana izeni bethuna. Bhutana, bhutana. Bhutana, uthele ngama. Bhutana. Mandla, Mandla, mntanam yintoni? Hayi bo, kwenzeke ntoni mmelwane yintoni ibikangayehlela usana lwam? Hayi mama. Nitheni nama phezu kwam? Iphi? Utheni uMandla? He bethuna uMandla. Kwenzekani mama? Ndamgqibela ephunga woma wathi nko, umntanam ndikhona. Mna? Nko. Yintoni? Hayi bo mama. Kwenzekani mama? Oh yini? Mmelwane. Uvani manje? Ninaba kanye Hayi Meli, hayi Meli, ndihamba iingxaki zam mna. Hayi mama Kanjani kwenzekani? ngoku? Kohlale phantsi Dlomo. Utheni Mandla? Phantsi mntanam. Kwenzekani mama? Ningake nilinge noZihle. Ndibizwa nguwe. Kwenzekani mama? Kutheni mntanam woma? Andibizwa nguwe. Hayi andinanto mna kwenzekani? Yini mntanam Thixo? Ewe woma. Doma? Ewe. Doma? Wangakwazi. Wavula umothi nko. Hayi mama. Mandla akukho nto ubuyiva mntana ibuhlungu mhlawumbi. Hayi mama nanto mna. Hayi bo. Nosiva uyibonile le nto ndiyibona? Ewe mama ndiyibonile. He bethuna, umntanam ebegreda apha noZihle nikhona nibukele. Kanti nitheni uba nizondenzela la manyala? Ndibizwe nguwe. Uyabula uhamba ntoni ucacile akho nto yakho. Nanto mna. Mandla sana lwam. Andifuni mafuthi apha ekhaya mna ngenxa Njani sana bandizosebenza. lwam? Ha-a. Soze. Nosive. Apha izinamba zam. He bethuna, yabona ke wena ngakuliphumele kwam, ngakuliphumele. He bethuna ngakuliphumele nawe hamba. Hey, Nosive, ngakufowunela, fowunela ubhuti. He bethuna, fowunela ubhuti. Hey, umntanam animazi. Wena, mka kwam wena. Mka kwam wena. Uthi umama mandize uza apha ekhaya kukhona ingxaki kaBhutana. Egameni loyise, kusegameni lonyana nasegameni lomoya oyingcwele. Thixo wethu onamandla onke, wena ungumnini into zonke, wadala izulu nomhlaba. Ndisondela kuwe misi yolungileyo, ndisondela kuwe nentlungu endinayo yokungafumani bantwana. Ndiyintlekisa kule lali, Thixo wethu onamandla, ngongafumani bantwana. Thixo wethu, ndibizwa ngoba ndiyinkabi. Thixo wethu onamandla, khawenze ngenceba yakho undiphe umntwana noba umnye ukuze ndibe nesidima kule lali. Thixo wethu onamandla, nam ndibizwe ngegama. Thixo wethu onamandla, ndiza kuwe Thixo wethu onamandla, ngoba ulijikele ilizwi lakho Mesiya olungileyo, uyazenza izinto zenzeke. Thixo wethu onamandla, yiva ke Nkosi ukuthandakaza kwam ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. Hayi mani kwathini mani? Ndiyakwazi Frantini ke, ndiyakwazi nje na. Ndinguyamyem mani, hey wena. Ndiyeke, Ndinguyamyem mani. Mandla. Oh, awundazi? Ndiyakwazi. Ndinguyemyem, andifuni umntu othi ndinguMandla mna. Okay, uxolo. Andilazi igama likaMandla mna. Ungumandla, okay. Yemyem mani. Benza kupha le nto ke mna. Benza kupha le nto ubusithi yemyem kum. Yithi yemyem. Yemyem. Ya, yem yem, ungaphinde uthi nguye. Yho, molweni. Ubiza Mandla nje. Mandla, molo. Unjani? Hayi, ngubani mani? Andingomandla mani mna. Hayi kaloku, Andingomandla mna. Hayi bo, uxolo ndimoro. Ndizakufakela itye mna. Ndizakufakela itye mna. Khange ndiyazi uba wabani. Ndinguyem yem mna. Ndinguyem yem mna. Ndinguyem yem mna. Wena mtshakazana, khangixele lapha, uwakha nini umzi wakho kakade? Ndakha wona nje mama, uthetha uthini xa usithi ndiwakha nini umzi wam? Ke ngokuba uyawakha, ziphi iziqhamo ezixela uba umntu uyakha? Ziziqhamo ezinjani ezo uzifunayo? Ehe. Yima ke ntombazana ndinasemzini. Umanxa iphi nelaa cebo ndandikunike lona? Licebo lantoni mama ebundibuza lona? Uthetha uthini uba uthi icebo lantoni? Kaloku ndixela ngecebo, andilazi mna icebo. Leliphi eli cebo ulitshoyo wena? Ke ndathi kuwe lala noyemyem. Kwaye andikuxeleli, andikubuzi, ndiyakuyalela. Lala noyemyem uzokwazi ukuba nabantwana. Hayi bo mama. Yima ke, andikagqibi. Likube undibuza nobe nayo yepasi lakhe. Undibuza ububhaxa apha kwam. Yenza umyalelo wam. Usiva? Hayi bo mama. Uvele undikhethele uyemyem nalapha ebantwini. Uyemyem ongaziphilelanga. Ndizawuzala abantwana abanjani? Okanye nabam abantwana ufuna bafane noyemyem? Kuphela amadoda kulo mzi wakho onokundikhethela wona ke sifane ndenze ke le nto uthi mandiyenze. Yima ke ntombi yasemzini. Uyabona ke le uthetha ngayo? Ngawuvele uyeke. Uyemyem ngowam. Ukugula kukayemyem kwaziwa ndim, ndimunini. Uyihlomncinci uzobe lapha namhlanje. Sithetha ngale into uthetha ngayo yokugula kukayemyem. Wena ngawuyeka ke ecaleni, ayihlangani nawe, yenza le nto ndikuxelela yona. Hayi kungcono ke mama xa usithi ootatomncinci balapha bazabe lapha. Ndizawukhe ndibuze phaa kutatomncinci uba yiyo na le nto uthi mandiyenze. Uvele undikhethele uyemyem. Mhlawumbi yena uyawuza nento ebhetele kunalo uyithethayo ngoba ndiyiva lo uyithethayo. Uyemyem enza mthini? Ndizamqala ngaphi uyemyem ongahlambi nokuhlamba? Uvele uthi mandilale naye? Yena usive. Mama. Mamela umamelisise. Iminyaka mine wendile kum apha kulo mzi wam. Njengoba ungenaye nomnye umntwana, ucinga uba njengoba ndisithi lala noyemyem uzofumana umntwana, wena uyagijima uyobuza uyihlo omncinci uba le nto uyenzayo kungoba kutheni. Ndiyakunceda mna ndikubeka emzini, ndenzela uba uhlale. Akukho mfazi othendile angazali. Ndikunika icebo elihle elilula, uyemyem ngumntana wam, uzolile umyenakho ngunyanam, bayafana twatse. Akukho kwanto ezokohluka kwabantwana ababini. Okanye ufuna wam undilandele umgqakhwe ngapha endingamaziyo? Yewethu, mamela le nto ndiyithethayo, ndingunyoko, ndingunyokozala. Awuzuba uhamba uthetha le le nto ndikuxelela yona. Ndithi lala noyemyem ndizofumana abazukulwana. Ndiphelile kuloo ndawo. Mama wam ligqirha umama wam. Akalindi noba mawube sebusuku, thakathe emini. Ndizawulala njani noyemyem? Uyemyem omdaka onje ongahlambi nokuhlamba, ndizamqala ngaphi uyemyem? Yho, Nkosi yam, ndazenza. Ndazenza ngoba ndifumane umyeni ongafumani bantwana, sendilaliswa noyemyem nje. Yho, Nkosi yam. Hayi. Hayi, hayi, Nosidube, yintoni sana wandileqisa kangaka namhlanje wacaba ndiba nesibefu. Ndileqa isiporho saseValnes. Yho, wase wangathi ngumntana mntakabawo otsincelwe amathe kwathiwa azakhawuleza abekele ixesha. Ubekele ixesha na kulo mzi wakho? Yesisi, awuyazi imeko endikuyo wena. Umamazala wam indlela ageza ngayo. Loo nto leyo ndiyambona kumamazala lo wakho uba ungumntu ongqwabalala. Uyabonakala. Oh, usamteketisa uthi ungqwabalala. Usile laa mama lowa. Usile laa ntombi zimbi. Gama lithini na? Andifuni ukuhleka Hayi ke tana ngoba kodwa ke, ndiyacaphuka. Akathukwa umuntu omdala uyawuphuma impandla. Sikuhleke thina. Kudala kwathiwa sophuma impandla, okhe wayibona nempandla. Oko sakhula kusithiwa ubophuma impandla xa ubiza utatazala okanye umamazala. Kodwa ke mnduxele mna awunode ushiye umzi wakho ngenxa yalaa mama kaloku. Yho! Ulahle yonke into yakho. Ye wena Zameka, awuyazi into endikuyo. Ndixolela ushiya naloo mzi mna sisi. Anoyimanyamezela mna uhlala emalahleni. Ufuna undixelela uba usesihogweni na ntombi? Esikhwaza esikhwaza kwalana ntsika laa ntombi zimbi. Hayibo, akade akukhwaze nokukhwaza. Yho, awumazi. Kaloku mna ndiyinkwenkwana yakhe nto. Ndiyinkwenkwana sisi mna, ndinguye umolokazana. Phofu ke nomyeni wam ungakumama wakhe. Andazi noba ndendele nini na mna, andiyazi kwale nto yenzekayo mna xasana. Yho, andiyazi. Ewethu ivile loo nto ivile. Ibeyicawe. Hayi bendifunela yona kaloku. Umfundisi bangidwe. Hayi bo, ngomhlaba. Asuke. Ndanditshilo. Wathini na mfazi ndi? Ndathi lo mfazi walapha ungcolile. Uyayibona le nto? Abantwana bayalalana. Kwenzekana kanye kanye? Bayalalana. Inkulu into kulo mfazi. Ingenzeka loo nto? Ingenzeka. Ndazi zonke izinto mna kaloku. Hayi, mfazi ndini. Hayi, hayi, khawundiyeke. Ndizawuba ngathi kandive kange ndiyibone le. Hey, ngamanyala laa nto abona apha namhlanje. Hey, inoba uzothini na kanene uMasukude xa ndimxelela ezi ndaba ngoba kaloku abazithembi iinto endizithethayo. Hey, make ke ndithi chu. Tyhini amanyala enyoka ikhwele emthini ingenamilenze. Tyhini bawo. Hayi, make ndihambe le ndiyihambayo. Kodwa iinto ezenzekayo zinzima. Oh, basi. Kakhulu wethu liphumile. Phumile loo nto leyo. Oh, molo nesive. Molweni Jolakazi. Kunjani nasisi? Siphilile mama, ukho njani wena? Bana siyaphila. Kodwa sisi. Loo nto makabuye umyeni wakhe uzolile Egoli. Hayi. Uzawutya ntoni nosive xa ibuya uzolile Egoli? Hayi kaloku Jolakazi noba ndiza kondliwa nguye ummelwane. Abanothetha ngale ndlela athetha ngayo. Melwane, ndifuna uzoba buye nayo ngoba imali kaloku yokundondla sisi. umyeni wam xa ebuyile emayini. Wazohlala apha emakhaya. Mamela simchazi, ndifuna abuye ingathi noko ikhona into efuna ukonakalisa umtshato wakhe. Hey, hayi bo, uthetha ngantoni na melwane? Injalo mntanam, ngondithi makabuye. Awuvungu nondaba. Unondaba wantoni? Unondaba wantoni? Yintoni ufuna uyithetha ngo? Mayibuye indoda yakhe, ndinesizathu sale nto nditshoyo. Kaloku mna izinto ndizibona zisekude. Awuze nazo iindaba nozihle. Nosive. Wena ugadene. Nosivo. Ndikugqibela utshayela. Siyathetha nomntana. Andiyazi ke ngokuba abalwimishe balelali uyintoni. Sithi ka Hayi mama bayancokola nje. Sinolwimi ngoku thina. Abathethi kakubi. mama, Abathethi kakubi. bayancokola. Ndiyabazi mna apho babini ingakumbi. Ubani? Hey, awundiva Masukude. Ndibhekise- Awundiva wena. Ndibhekise kuwe ngoba uyazazi uba nguwe kanye umntu onolwimi. Owenza ntoni? Ndenze ntoni? Sofuna ndithethe Masukude. Apha ndakuyala. Ndathi awulwimishe balelali ungawulika uzidibanise nabo. Xolo mkhondo. Ewethu, Xolo lwantoni? Ulimenemene ke wena ke. Waba limenemene umntu esemnye. Simmoshile lo mfazi. Simoshe ngantoni? Simoshe ngantoni? He? Ntoni simoshe? Hayibo! Senza ntoni? Mntana wam. Yeah. Andinantloni nisemile kwam. Yho, mfo kaDlomo. Hey. Hey, a. Bona namhlanje siboxekile. Hayi kudidekile impela. Azange kaloku laa nto sizoyithatha ngo-5. Hayi. Hayi, hayi, hayi siyabulaleka. Unzima. Unzima. Siyabulaleka, siyabulaleka. Unzima ukusebenzela abantwana. Awu ntwana iyanetha. Okubuhlungu kokokuba asina choice. Hey. Chupini. Emakhaya kufuneka imali. Thenjwe thina. Yonke into ijonge kude. Ndenze thini? Hayi, awubamba nje apha ifowuni. Abantu abatshatileyo. Hello. Tyhini sithandwa sam, ndiyaphila kuhla khondo, kunjani? Ewe. Oh, hayi kaloku. Oh. Siqhube thina. Yini namadoda. Uyabona wena sithandwa sam, xa ndibuya wena ngcoya wam, ndakuphathela. Hayi man. Uyakhula kodwa uhlobo. Hawu madoda. Hawu. Hayi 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 hayi. Hayi no. Kuyasebenzeka kakhulu futhi. Hayi. Akhululeka kaloku ngoku sendizazi uba njengoba ndisebenza ngoku sendiyazi uba ndisebenzela uba kuthini. Hayi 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 hayi. Andonwabi. Hayi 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 hayi. Ndenze indoda nyhani, andifuni ukuphosisa. Awungasebenzi nzima. Hayi uziphathe kakuhle, uzigcine kakuhle. Andisathethi ke ngezishebo zam kaloku. Ugcine kakuhle ishebo. Ah! Ndiyakuthanda yeva kakhulu. Yeah, hayi ndiyakuthanda, hayi khululeka. Ewe. Hayi ke. Hayi kulungile. Ewe ma awubulise, ubulise apha ekhaya. Ubulise. Enkosi, bye bye. Hey. Ndiqala ukubona uMandela kanje. Kwak madoda. Hayi uyawuva xa unguwe bra. Kutheni undivalela apha nosefi? Hayi hayi kutheni hayi hayi andifuni uhlamba, ndizuhlamba mna. Kutheni undivalela apha? Hayi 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 nosefi hayi hayi hayi. Ndizuhlamba mna, ndizuhlamba mna, ndizuhlamba. Hayi hayi andizuhlamba phofu mna, andizuhlamba. Mamele yemini, mamele. Tsheni, andizuhlamba mna. Mamele ke ngqolomsila. Abantu belali bathi uyanuka. Mna ndiyanuka. Ewe. Mna ndiyanuka. Yini, Hayi, ndiyakucela kaloku. hayi. Yiza ndikukhulule. Hayi. Jonga, zawupha laa nto. Uyavuma. Ngipha laa nto. Ah, zawupha laa Ngipha laa nto. nto. Sohlamba sobabini. Hayi ke uqale kuhlambe wena, mna ndizohlamba emva kwakho. Hayi. Kaloku kaloku funeka ndiqale ndihlambe wena. Uzondipha ngoku laa nto? Ugqiba kwakho uhlamba. Hayi. Kodwa wena uzohlamba wena. Ndizawuhlamba la nditshile. Hlamba khawulezisa, hayi, kodwa. Kaloku uzawuhlanjwa ndim, yem, yem. Hayi, yem, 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 yem. Yima, yem, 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 yem. Yem, yem. Hlamba wena, uhlamba mna. Ndizakuhlamba. Yem, yem. Ndizakuhlamba. Iza hlambe. Uzawundihlamba ugqiba, yem, yem. Hayi, iza hlambe, iza. Mama, ufuna ntoni ngoku? Yintoni na ngoku? Kutheni uzawundihlambisa uyemyem, uphinde uthi mandilale naye? Uyemyem angumntana wakho na? Uyemyem ndathi ndikunceda nosive. Ndiyakunceda apha uthi. Ye, hayibo! Yo! Ye, abantu! Yo! Yini makoti? Ndimamele, ndimamele. Mama ndini, ukhohlakele gqirhakazi. Usukela namhlanje ungaze uphinde undiphathe kakubi. Ndidikiwe nguwe. Ndingumntana wakho. Ndiphathe kakuhle. Ndawuqheleza. Yo! Yo! Hebethu! Yo! He! Unosifu uzokubulala. Yo, yo, ibhoso. Yo. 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 Yo, yo, yo. Lo mntwana. Ehle nje ucinga into enkulu kangaka. Yo, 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 yo. Vumani bo! Vumani bo! Thethani bantu abadala, thethani makhosi amakhulu. Asebenze ezitabeni, vumani bo! Siyavuma. Ize ngomntwana ophambanayo apha. Siyavuma. Hey, vumani bo! Siyavuma. Ukufa kusembizeni. Hayi bo, uthetha ukuthini na ngoku makhosi? Kutheni phambana ndidlala ngam nje? Phumani apha, phumani, phumani apha. Tyhini madoda. Phumani apha, phumani, phumani. He bhuti. Uyayiva ngoku le nto? Hey, ayixakiwe ke mna. Dlala ngexesha lam ebexakile. Bhuti. Hey! Oh, hawa, he bethuna. Hey! Yaboma mama. Hey! Phuma mfazi ndini, phuma, phuma man, phuma. Sihambe mama. Phuma, phuma. Yho. Hayi, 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 ndikhathele, ndikhathele, ndikhathele. Sapa ke tata. Sapa ke mntana. Madoda. Yho. Ye bhuti ke tata. Ndilibele nje ukuba besihamba sishiyana apha endleleni. Uthetha ukuthini uNjebovu le nto athi ukufa kusembizeni? Tyhini. Wazintwanisa ngoku masokude. Ndifanele kaloku Dina. Nawe ufanele ukuyicinga le nto ndiyicingayo. Andiyiqondi le nto ayithethayo. Ngakundicacisele. Yinto ongayiqondiyo isiXhosa sitolikwa masukude. Yako bhuti. Bhuti, uyambona uNosive lo? Lo mtshakazana akazolile. Yatsiba lo mtshakazi. Kwaye ke ndambonisa amaqhekeza engqele mna. Azondithakathela kwam. Uyatsiba, uyatsiba, uyatsiba uNosive, uyatsiba, uyatsiba uNosive. Uyambona uyamyam? Ndizamlungisa uyamyam. Ndamlungisa ngaphandle kwebhoka kandazi kakuhle. Uzawumanyana ntoni? Noba ndenze ntoni? Ndakhumzwa mna. Hayi sisimanga esi. Uyibonile le nto yenzeka apha ngoku? Tyhini madoda. Emasukude uthi ngamanyala ntoni ulwenze emzini kabhuti? Oh, bhuti, xola khona. Hey, bendisengakucacisela ke tana le nto. Uzawucacisa ntoni? Thetha mani. Kaloku bhuti, uba uyakhumbula, uNosive lo iminyaka 4 endile. Ifike ithini loo nto? Akafumani bantwana bhuti. Ngoku ndiye ndaqonda uba kunoba ndiphathele umgqakhwe ekhapha uzisa apha kodlobo. Mandimxelele ahlambe uyemyem lo ukwenzela uba azofumana umntwana ndibe nomzukulwana. Kwathini masukude xa uzawuthatha isigqibo esinje uzungandixeleli? Kaloku bhuti bendisoyika bhuti. Tyhini. Ngoba kaloku kwawena njengoba ndikoyika kangaka ndiye ndaqonda uba kwa uNosive bekunzima uba ndimxelele. Masukude, masukude, lisiko lidala lalapha kodlomelo. Xa inkwenkwe ingazali kungena umnakwayo qha. Wena kutheni ungandixelelanga? Oh bhuti. Tyhini. Ndiyavuya ke ngoku xa uthetha kanje Hlomo. Bendikoyika. Bendingafuni umuntu wesibini ongayazi le nto ngaphandle kwam. Ngoba bendicima kaloku uzoyikhabela kude. Yima ke, njengoba ungakhange ke ngoku undixelele, bendizayilungisa le nto. Ngoku nangu uyemyem seyihambe ithetha, uzayithini ke ngoku le nto? Bhuti, uyemyem ngumntanam. Eke? Myeke lapha kum. Ndizawumthomalalisa. Nakule nto yokumane leqeke emva kwaNosive, ndizawuzama ukuthetha naye, uyemyem ndiyamazi. Ndingunina. Ndizawuzama ukuthetha naye bhuti, myeke lapha kum. Hayi ke, mamela ke masukuthi. Ungazuphinda apha emzini kabhuti. uthathe isigqibo ngaphandleni kwam. Kodwa ke ngoku amadoda ebuhlanti alinde mna, nabafazana phaa balinde wena. Masihambe, umcimbi uqhube. Ewe bhuti, hayi ndiyakuva bhuti. Tyhini madoda, yho. Sithemba sam, othandayo kwam, uthini ule? Hayi Dlomo wam, kwenzeke mandibiza kamani kangaka? Hayi kaloku ndibona uziphulula, kwenzeka ntoni? Hayi akho nto, ndiphula nje unyana wakho. Tyhini amadoda, yini amadoda, bathi ugqirha ufika nini amadoda ntomncinci? Hayi bo, utheni ungancama kangaka? Heyi hayi kaloku ndifuna nam ndide nam ndibone napha elalini uba ya naba bekade behleli. Hayi sefikile bhebhi, sekushiyeke nje iinyanga ezintathu afike. Yho hayi kodwa ingathi ngunyaka wonke. Hayi bo, ngeke iinyanga ezintathu yho. qha. Nam uyabona xa segijima ebaleni ebana sithi tata mama, yayibona loo nto le, and ingathi uyi-soccer player. Yho hayi ke ngoku. Tyhini hayi kaloku mfundini, tyhini. Kodwa kungalibali kaloku, phofu uyakwazi ukuye uphakame nje wenze ubambe into ephana phana. Heyi olo hlotyana bhebhi, uyazameka. Uyakhaba phofu yena. Awu hayi soccer player nyhani le, soccer player nyhani. Awutsho kaloku umamazala kaloku akazudanxele xa udulela. Hayi sana, uyala nangoku umamazala singumtya nethunga. Alala. Oko ndathi ndazithwala umamazala wabala right. Caba ayonto wayifuna ngumzukulwana. So ndilala kude kube semini, akho nto ayibuzayo. Heyi mani ke ndihambe ke ndiye emadodeni, ndinganawuhlala nayo imini yonke apha kaloku. Amadoda phaa ayawudatsha uba heyi utheni ngathi udlisiwe nje. Awu yeka. Ah, Zovuka ndikulungiselele. Awu. Yho, anja ke ndilale kancinci sithando sam, ndiyozela. Kukhona ubuthongwana obukhona. Yho. Tyhini, molweni mamelwane. Molweni Madiba. Ndikhona, niyaphila kodwa? Siyaphila, unjani? Ewe. Hayi, ndiyabulela. Kanti ukhona? Asatyeba nguzolile. Kaloku ufanele utyeba, umithiselwe mfazi. Kowu, hayi ke wena ngohleba. Andihlebi, theni into endityayo apha ngaphakathi. Udliwa kukutyeba kukaZolile ngoku? Yintoni embi ekutyebeni kukaZolile? Andidliwa kukutyeba, ndave ndikuyeke ke mna kuxela indaba. Buza undenza le nto. Yiza nazo nezindla. Ngawuze nazo. Undenza loo nto ngoku. Ake ndikuyeke. Qo, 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 qo. Ngena bhuti. Oh, molweni Masukude. Molweni hlobo. Kunjani mkabhuti? Siyaphila wethu ubhuti, akho nto. Ninjani? Oh, nathi asiboniswa nto. Ewe bhuti, make ndikubuze uchopha hayibo. Hayi, chopha phantsi, andihlelanga. Oh, uyahlula. Umolo wam satshona ngapha esapha ndisawulanda inkabi yakuthi. Oh, into nayo ndithe mandidlule. Ewe bhuti. Ngale ntseni nje ndifowunelwa ngunyanakho lo mdala. Uzolile? Uzolile. Uthi kum, tatomncinci, njengoba wayithe ugqirha andinabantwana nje, uNosiva umkam lo mithiswe ngubani? Hayi bo bhuti. Uzolile. Uzuve wava ngogqirha. Hayi kodwa ke ndithethile naye mkabhuti. Oh, hayi kungcono bhuti. Ndithethile naye futhi wathomalala ngoba ndimxelele uba makangathembi zonke into ezithethwa ngala makhwenkwe ogqirha. Injalo bhuti, uthetha Uyakwazi inyani. uthi ubanjwe yinyongo, athi ugqirha uneswekile. Ke uthetha inyani. Athi ugqirha umntana engaphakathi yinkwenkwe. Kanti yintombi. Umntana yintombi. Ke hayi uthethe kakuhle Dlomo. Uthethe Wafane kakuhle naye. wehla. Kungcono kodwa ke bhuti. Uzolile andiyazi le nto yenzayo. Ubehletywa engaphumlanga ede nentloni elihlazo. Abanye Ngoba akazali. abantwana yena Oh. akanayo. Ndamnceda ngoba ndimncedile. Kahle. Uzawuteketisana nje abanye abantwana. Ngoku uzandindwebela angakalingi uzolila ndenzela uba bubhanxa mna. Nosive? Sa. Ubuye phi? Bendiye ekliniki mama. Kudala ndikufuna. Ikhona ingxaki mhlawumbi. Eh, alishisanga ilanga. Iza, landela. Ndiyasabela mama. Nosive? Ma. Hayi bo mama, yintoni le? Yinto yokuvala umlomo. Uyemyemi. Andizuchithekelwa ngumzi mna tu. Yho. Yho, kuyatana Zolile mntanam, indlela endonwaba ngayo xa ukhona apha ekhaya. Oh, sukude lam. Yho, ndonwaba kakhulu kangangoba kwautata kwihlolo wayethanda kakhulu. Ewe, Andazi uba mama. wayesithini ngokuba wayekhona. Tyhini. Yho. Hayi wena mama, nam ndizimisele futhi umzi wasekhaya lo uba nokuqina. Ewe, ndoda. Ewe, futhi ke andizuphosisa, nam ndiyazidla njengobusitsho. Uyabona kona ngoku sekukhona nomzukulwana. Awu madoda. Kaloku ihlo mntanam wathi funeka ube nendlalifa. Hayi kanti ke tana mama, Ikhona ngoku. usazawubona ke tana mama, kusekho nje izinto ezintle eziza kwenzeka apha ekhaya. Hayi kuhle kwangoku yebethu. Hayi bo mnina wam, hlala kakuhle kaloku, hlala kakuhle. Hlala kakuhle. Awu, hlala kakuhle. Awu uyayibona ke mama loo nto kumakoti wakho uba akafuni ukuphumla. Akafuni ukuphumla. Awuzawuphumla wena. Yintoni na sithandwa sam lethu kwacaba uzawuyenza injani isinqa sebuhlungu ha? Awu inkosi sithandwa sam. Akwamgalelele uyemyemi. Tshini. Eh, ndizamthelela iswekile. Tshini. Angatshi. Enkosi sithandwa sam. Loo nto leyo hayi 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 usewamhle gqithi ngoku. Ewe kaloku ulayishe udlongo lwakho uMadiba. Uyayazi uba yazi namanye amadoda banubuza uba kutheni mfondini ungasahlali nathi. Ndingahlala kanjani nenkwenkwe zayo? Ndoda. Hayi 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 hayi. Bathi madoda. Hayi kodwa ndiyathetha. Hayi Ndiyathetha. noko kuhle ntokazi kuhle. Ungatshi kaloku, ungatshi kaloku mna wam, ungatshi, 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 ungatshi kaloku ndoda, ungatshi. Owu. Yho hayi. Ngoba mani soxabana kukuthini apha segijima. Nakanjani mama, nakanjani. Segijima apha umzukulwane. Yho hayi mntanam. Ewe mama. Kuhle kakhulu. Hey. Kwalapha egazini ke futhi ungqukrile, usewathi? Hayi kaloku mama, futhi ke andifuni ukuphosisa. Ibani ingathi babhetele nale mpilo yomnina wam, phinde itsho. Loo nto leyo usatsho Zolile. Ndandicinga uba ngalo mzuzu uyobe ukuncedise kangakanani ngoba kaloku ufundile lo mntwana. Kwavele kwathi gqu oku kugula. Hayi, andiyazi nyhani. Kodwa ke kowude kube ngcono. Hayi, ngathi uqalwa yipressure, mntawu. Hayi, uthi yiyo la mama. Hayi, ngathi uqalwa yipressure. Hayi, mhlawumbi nje wena uphuba mhlawumbi siphunga into etshisa. Oh. Uphi na yena uyemyeni? Oh, uhambile endlini. Uhambile. Oh. Uhambile. Hayi. Wena nyana, uyazi ezi nkomo zakho ngasekuzezakho wena njengoba engekho endlini. Ewe, mama. Kukhona inkabi yenkomo apha endixaka ithanda ukulahleka. Kodwa njengoba ukhona mhlawumbi noba uzobona icebo nawe. Hayi noko mama, enye into noko iphinde ibethe into uba kaloku ezi nkomo ziyagibela, ziyagwela ezi nkomo. Oh, Njengoba kodwa inkunzi kaloku izawuhamba ilala ngapha nangapha. Hayi kodwa ingathi inkabi eyi ingalahleki. Hayi, sendibe nexhala. Sendibe nexhala nyhani. Yho. Yintoni nyana? Hayi mama, ndiyazi noma mhlawumbi ke. Ngapha manje awutshise kakhulu nje. Hayi kodwa ke kaloku ngathi akutshise kakhulu kanti umzimba uyavela. Enye into aniqheli kuphunga nina, niqhele izinto ezibandlayo. Kukungaqheli. Ndigqibezele apha uba ndicela amanzi apha. Nkosikazi, nkosikazi, akundiphathele amanzi mani, athi ukubanda. Usewabila nokubila, ndibona ifunzele linamanzi. Uzawuthini na mama? Kunzima. Hayi, kahle zezinto. Hayi, hayi. Hayi, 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 mnandi. Hayibo, utheni wabila kangakanana? Andiyazi, andiyazi. Noba yatshisa leti yakho. Awubilanga nje mama. Kaloku mna ndiyiqhelile ligazi lam mna ndihleli. Awangeni nala manzi nje. Awangeni nala manzi. Utheni kanti? Oh, hayi. Isisu sam siyaluma. Iyaluma? Ewe mama. Awunayo noba liyeza lesisu unalo. Hayi, noba nje yithi uba usatheni. Yho. Nkosikazi, awunayo into yesisu apho kuwe? Ake ndikwenzele. Hayi. Hayi bo. Hayi bo, le nto iserious na? Zolile. Zolile ima. No, no siva. Khawuse, khawuse. Kutheni na ngoku walunye umntanam? Yena sive wenzela umthetho wakho. Uthume yona. Yintoni manje ukuthumela ngomntanam lo? Ye bethuna umntanam. Hey masukude. Ye basive. Mama. Wenzela umntanam. Hayi bo, uthe mandenze ntoni? Uthe mandenze ntoni? Zolile. Ye bethuna ngamanyala ntoni na ndiwabonayo? Hey mama, khondiyeke, khondiyeke. Wandifundisa ukuthakatha apha. Ngoku uthi mandiphinde yenza le nto ondixelele yona. Ye bethunani. Nosipho ngamanyala ntoni uZolile umntana bendisebenzela. Ngamanyala la wandifundisa wona. Endisebenzela uZolile. Ngamanyala la wandifundisa wona. Umsebenzi wakho lo, umsebenzi wakho. Zolile mntanam. Oh yini? Zolile. Zolile. Oh yini khehle. Yima kaloku. Phakama mntanam ngeke Umsebenzi wakho. Nosive, yiza sibambe. Yo. Mbambe wedwa, kuye ufuna ubamba nam. Hey Nosive. Mbambe wedwa. Uyakhumbula uba bendithembe. Hey, andikhathalanga. Uye uyemla. Uzawubulala uyamyeni ngoba kuthe ucimana mntana utata wakhe xa ndizawubulala uyemyeni. Kanti uthi mandibulale uyemyeni. Ekuteni unyana wakho lumdala engazali uthi mandithini? Ndizawuphinde ndimthathe kumntana wesibini. Uzawumbeleka. Andizubamba kwakho. Yeke, yeke. Mbambe wena. Oh umntana. Hey Nosive, uyabona wena ndakulimazi le nto. Ngumntanam lo. Sidla yena lo. Waqhela. Ndaqhela nto. Ndizawubetha. Nosive. Iyo. Wandihlukumeza kulo mzi wakho. Nosive. Hayibo, Nosive, mama, umntanam. Zolile. Mama, kanti yintoni ondinike yona ebulalayo? Mama, mama. Sizothini? Khawuse. Yho. Zolile. Bapha, bapha. Myeni wam. Yima, kodwa. Kanti uyanqonqoza. Uyanqonqoza Nosive, mntanam, uyaphaya. Yho. Yho. Yho, masimphakamise siyombeka pha. Yeza. Yho. Bamba apha Nosive. Oh mntanam, bamba. Oh yintoni imbi kangaka? Yini Thixo mntanam? Oh, myeni wam. Mntanam. Bendingafuni ufe kodwa. Yini mntanam Nosive? Sothini nale nto? Tsala, mama. Tsala. Zonke izikhathi nje. Yeza. Yho. Baby, ndingafuni ufe nje yemini. Mhlawumbi uzovuka Bendingayazi le nto ndinento ngumama. Inoba ngubani nalo? Azoba ngubani, Nkosi yam? Oh. Yeza.